Pris. Nah, entale bepun. Entale bepun yang kena. Sing ada banget ben Jepang gitu. Puun. Dalem, dalem. Nyén makeber tuh. Sing merasa. Ya, nah, ini ceritanya. Jadi ceritanya makeber nih pepelajaran masih tuh. Paica, yang menurut paica sing ija. Dija pan paica? Boboran Tirta Bima. Oh, Tirta Bima. Oh, Tirta Bima di Pura Lingga. Kéngkén undukné maan paica né kok. Kagak nyasa lah. Nyasa masih. Kalau sing dadi mendaran uling semengan kadi ke sanja. Mapuasa. Uling semengan kadi ke sanja. Kadi pang nyuud. Patuh cara winten. Begitu. Mundut itu. Nah. Mundut terus. Mundut cara sira, cara nak mudeng. Mundut. Apa paicané itu, Kak? Coba orang emas. Emas. Perak. Perak. Pis kuci. Pis kuci. Berarti bemantu mara ngidang keber. Sing makeber nak masing merasa kan. Berilang tuh. Suba datang suba di pura. Jadi kalau sama ke Nusa, jalan suba di Nusa. Kan kan. Kunen, mara di Dawan wén. Tadi jumah ke pura. Jadi paicané itu be waliang. Wah, kata pidan kadén. Nak raga nu bajangan kadén. Besing san merasa. Orang sing, kalau sama suba ditu. Ikut lingga si kangén. Ning sungan dari Uluakan. Né duén Betara Dwagung Klungkung. Né Dawanan duén Betara di Tangka, di anu, di Dawan. Ngegenep pelajaran. Nah, masih anu blok, masih. Yang penting kan seger. Iya, seger. Nak demen nih dah. Demen melali. Saya,